Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Puilauno subrayuni mengketarbai ani kakaham hamsang meng khulomong yaporo engimano ani afa ama kaka kaki PPI mama mami engimano ata bacui bai kemui hanok fayong mayo engimano tebe engimano ani sak jalai mari kicing engimano ani buaijik engimano buai engimano podri por dal bidal ani buskango ani channel no nai tongnai Jotono no ani khapangni hamjakma subrayuni mangkatarbai khulomong yaparo chiba yaparo ani sai okral tongnai borong ganang jek Jotono no ani khapangni hamjakma chiba yaparo tini horo aw belekhe khaksangma tongthogo tini kaisa ani bukhao khaksangma mano tangri hingke kaitor o hayung no snamkha nok hayung o tongnai podri por dal bidal tei nok hayung o tongnai podri por dal bidal snamkha sini kwthang kaitor subrayung jotoni slai kaplai ku kaitor tini o snamui rokha o hayung no nok hayung no hingke aboni bisingo जों साइमानो बायथां नुगै tongo tabuk o hayungo sini borok swnamjakni bisingo kaitono kosalkhe swnamjakni bisingo sini borokni dal bidal suar tongui tongo dal bidal suar ibake talent tongui tongo a talent rokni kebo ni kebo solaiya baksaba wanani kereng baksaba koksana kereng baksaba tongna kereng baksaba monina kereng misteri kereng baksaba rwchamung mwchamung kereng podri por dal bidal kaitor jono jani talent rwi hoka hingke tinio ang muitomano ani kaisa kaitor bairo hojakmani suar hwnui ang wansukgui nakha kaitor ano rwchamung tei mwchamung ano suar oi rwkhana hwnui hingke aboni bagui a suar no phunuknani bagui kaisa channel ang ma khulokha a channel ni bumung khe paiflaiya langma a channel no kwrwngui nai tongani bagui nironi thani koyo khulomong yaparo haino hai subscribe khaidi like khaidi comment khaidi tei share khaijadi hnai naroni thani kobongmung puilao yaparo amo hengnai ani o channel o jora o blog khlaijaknai khama pandani asaima sal birthday ni bagui kailai pandani bagui hingke tai lama rao thangui visit khlaimani motharo thangui noktharo thangui visit khaimani tei kami amchaio thangui bura buri rok chakra borok bai manglaioi borok bai koklam salaimani live testimony salaimani sikla sikli rok bai rwchamung mwchamung khlaimani podri por dal bidal abo a channel ni bisingtwi nugui mannai je borok
abo haino naina musuknai te hamjaknai borok abono subscribe khaitonli ketal nugui mannai ketal resamang ketal mosamang ketal kami amsaini borom ganang zikrokni live testimony no khulokmani blog aborok nugui mannai abagai khaklayo norok chajaknai no bangko khana chajaknai no bangko nai hanai tani hingkai resamang te mosamang no hamjaknai no borok bangko kwbangma no rawo chukuchirok rawo charchirok wngui mano abagai ang tinio belai kheno tongthogo norok khalogoi ani channel no nainan bagui tiyar tongma bai hingke norok no haino hai khulumung yapharo tinini simi chengnai ani paiflai langma o channel ni bisingtwi norok podre pod dal bidal nugnai resamang mosamang to nugnai no tei podre pod dal bidal wngmani rok wngtongma rok jorao thwgui jorani no naiui je wngthangma rok wngtongma rok dal bidal nugui mannai kaitor norok no kaham tongrothwng abani srimang khakchangui tongdi tongthawui tongdi khasrangui tongdi kwchang khe tongdi kaitor norok no kaham kwrwng khe tongrothwng abani srimang tongnai hambai jotono no tinini bagui aswk no hambai khulumkha tata।